Aijja bicibbaror Ar Vision dusára hissár hóboror surki ókkol. Korona vairas loi duniyair agagura dhoóñr soledde thaimot Arkanot adde Bangladecór kemot intarnet kúli dibar aros Ruáingar tonzimor. Bidecór hóboror surki. Korona oba biyarame fura duniyair insanore hótarat felaiyé hoiyé UN e. Hóboror kúlasa. Korona oba biyaram fura duniyair agagura sórai fori 170 ganottún aró bicí decót házar házar manúic mara zai, lak lak manúic biyaram foredde hín nohomi din din barat asé. Héndilla Borma de Bangladecóto korona vairasor biyaramma ókkol din din lot fadde híine Bangladecór sáhara luwa foijjé de Ruáingar kem adde Arkanor bútore asé de Ruáinga ókkolor héçe korona vairasor biyaram faraibó no hoi Ruáinga ókkole perecani zahér gorér. Mok átiyar dóijje de dhái e Bormar militari ókkol loi larái gorédde híanor wajá dahái Bormar morkozi hókumotottú Arkanot Ruáinga asé de thon ókkolot intarnet bon gorí di Ruáinga ókkolore zuhazuk goittó nodedde híanor fúañti fúañti biyaram adde oinno hána fina loi duk fadde híinor hotá yó duniyaire zanaité mockil óigiyoi goi. Korona vairasor zoriya manúic din din mora baredde híanolla zodi Arkanot honó biyaram óiye de óile Arkanor bútore asé de Ruáinga ókkolor janor hótara asé de híanolla korona vairas sórai noforibár age Arkanot intarnet wafes kúli dibar babote dec bidecót asé de Ruáinga tonzimor torfóttu boyannama niyolai Bormar hókumotore aros gorér. Mas Arkanot lak lak Ruáinga ókkolore begór maincór kemot duk fa badde híin adde ar hodúnore kúla ziyólor bútore raikké de hítarare Bormar hókumote korona vairasor dhorot félai raikké buli gelde hailla London buniyadi Burmese Rohingya Organization UK r torfóttu boyannama niyolai hoiyé. Korona oba biyaramor babote Bormar hókumotottu hámaka duniyaire sóiyi hóbor don sá ar fura Bormat sáf sutura nái de IDP kem ókkolotó korona oba biyaram sórai foribár dhor asé de híanolla Bormar hókumotottu hár ekkán hañi agebáre lon sá buliyó hoiyé. Bormar morkozi hókumote Arkanot pabondi di raikké de híin joldittú joldi tuli félai intarnet bon gorí raikké de híin wafes kúli di emdadi modot goríya dhái ókkolore emdadi modot goríbar rasta hámaka kúli diya foribó buli Brukor boyannamat hoiyé. Héndilla Bangladecór sáhara luwa foijjé de Ruáingar kemotó korona oba biyaramor dhor dahá zadde híanolla kemot intarnet wafes kúli dibolla Brukor president Tun Khin e Bangladecór hókumotore aros goijjé. Híyar baade korona oba biyaram fura duniyait tezir sáte fóli zargoi de híanolla Bangladecór kemot sáhara luwa foijjé de lak lak Ruáinga adde decór bútore asé de Ruáinga ókkololla perecani zahér gorér buli hoi Burmese Rohingya Association Japan e boyannama niyolai hoiyé. Korona oba biyaram fura duniyait tezir sáte sórai foredde híinore Bangladecór hókumot adde Bormar hókumote ze torika loi sóoli zar híine Arkanot asé de Ruáinga adde Bangladecór kemot asé de Ruáinga ókkolor janor hótara óibo de híanor perecanit foijjé buliyó BRAJ r boyannamat hoiyé. Arek dhákottu Bangladecór sáhara luwa foijjé de Ruáingar kemot korona vairas sórai noforibólla Bangladecór hókumotor adikaror torfóttu hár ek dóronor hañi barái toiyari lowat asé buli kemot asé de Triple RC r zimmadar Mahabubul Alom Talukdare hoiyé. Bidecór hóbor. Cinattú niyoli fura duniyair agagura sórai foijjé de korona oba biyarame e foijjonto duniyair 170 ganottún aró bicí decót agat gorí házar házar manúic mara zai, lak lak manúic biyaram forat asé. Korona vairas loi mukabela gorá foredde dec ókkolottu decór lorasora bon gorí di korona vairas loi mukabela gorá foredde híanolla gorif dec ókkolottu yó decór has harbar bon gorí maincór niyala gola tíya garai félai korona oba biyaramor mukabela gorá foredde hítararé modot goríbolla United Nation, UN or Secretary General Antonio Guterres e duniyaittú 2 billion dollaror aros gorér. Korona oba biyaram loi fura duniyair insaniyot hótarat foijjé dé héçe bútore kessú dec gorif asé dé hítara korona vairas loi mukabela gorí nofaredde hítararé modot goríbolla UN Chief Antonio Guterres e duniyair tuangor dec ókkolottu 2 billion dollaror thiañr modot saádde buli hoiyé. Korona oba biyaram loi fura duniyait 21,000 maincór moot ói 4,70,000or uore manúic biyaram foijjé dé héçe bútore European Union ot tezir sáte manúic biyaram foredde adde morat asé. Cinar Wuhan raijjottú duniyair agagura sórai foijjé dé korona vairasor biyaram adde mootor gona Cinat homi aiccé hoi hókumote dawa gorát asé. Lekin Cinar bar kule hókkulonottin aró mootor gona bicí óiye dé Itali baade ehón Cinare barai Spainot ó gelde 24 góntar bútore 738 zon manúic mara zai, kula hale 3,434 zon manúic mara giyé buli Spainor Health Ministry ttu hoiyé. Arek dhákottu korona oba biyaram loi mootor gona ek nomborot solodde Italit gelde 24 góntar bútore 683 zon manúic mara zai, kula hale 7,503 zonor moot óiye buli Italir Health Ministry ttu hoiyé. Fura duniyait korona vairas loi agat ówa foijjé dé aramiyotor sistemore modot goríbolla de oinno ham ókkolot modot goríbolla gelde hailla Amerikar parliamentot MP ókkole 2 trillion dollaror package uggúa fas goijjé buli hoiyé. Korona oba biyaram loi Amerikat mootor gona 1,000 farai biyarammar gona 70,000ot foóñiccé buli hoiyé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, ar Vision sóiyo adde fúnoiya bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.